Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Korle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Metro Exodus. Plan na dziś: pogadać z teściem, przemówić mu do rozsądku. Przynajmniej, że ona nas o to prosiła. Ja nie wiem, czy to takie mądre, zresztą no, wydawałoby się, że prędzej córki posłucha niż nas, ale skoro mamy szansę coś zmienić w tym życiu, a przynajmniej życiu Kati, której teściu nie chce zabrać na pokład naszej Aurory, to spróbujmy coś zrobić do dobrego. Jak rozumiem, do tej wody... No właśnie. Czy my tu jesteśmy w stanie suchą nogą przejść po tym wszystkim? Chyba tak. Stworów żadnych nie widać. No i były też dyskusje na temat godziny na zegarku. O ile wcześniej, nim tutaj dojechaliśmy, faktycznie mogła ona przedstawiać czas systemowy, czyli kiedy nagrywałem te odcinki. Tak, teraz to jest typowo cykl dobowy. Mamy godzinę 15:30 w grze. Zresztą te minuty będą się bardzo szybko zmieniać. I to działa w ten sposób. O! Старик уперся, не хочет брать Катю с малой. А она врач, да еще знает, где целехенький вагон найти. Представляешь, надо что-то делать. Ну и что тут сделать, ну? Я... Мы пойдем назад, наверное. Да куда вы пойдете? Вас там теперь сожрут святоши эти. Ну, ладно уж. Сожрут. До сих пор не сожрали. Да он не только из-за места переживает. Вы его тоже поймите. Может, нам с боем придется прорываться. Да и прорвемся когда. Неизвестно, что там дальше будет. Я тут чую, что Степан... Я ведь лечить могу. Ма хэба не цо венкше планы. Опустить можно его. Да, я же ему сказала про вагон в депо. Мы на нем приехали. Он удобный. Специально для долгой поездки готовили. Дядя Артём, возьмите нас, пожалуйста. Я буду себя хорошо вести и помогать буду. Честно-честно. Настёна, не доставай дядю Артёма. Не переживай, Настёна. Дядя Артём с нашим командиром поговорит и всё решится. No właśnie, jakoś to będzie. Tutaj też pytanie do was, czy jeżeli mamy takie dyskusje tego typu, czy wsłuchiwać się w nie, czy jednak może odpuszczać i ruszać dalej z główną historią? Aby... O! Nie podwiedu. A tego chcesz zabrać, a Kati nie, tak? Привет, Артём. Видишь, как всё срослось? Nie wiem, jak się ułożyło. Jeszcze bliżej? Садись. Артём, у нас появилась возможность перебраться через мост без штурма. По реке регулярно ходят караваны, мостовики с ними торгуют. Под видом торговцев мы скрытно проникаем к ним и опускаем секцию моста. По словам Кати, механизм в порядке. Сработаем быстро, и мостовики нас не остановят. А если попытаются, мы переправимся в любом случае, чтобы эти мракобесы там себе не думали. Хотят крови, получат. Остается только дождаться посудину торговцев. Товарищ полковник, ну как мы их тут-то бросим? Сожрут ведь. Степан, ты голову пробовал включать? Ты знаешь, куда мы едем? Знаешь, что по дороге будет? И куда Степа мы их в Авроре втиснем? На ящиках с углем спать? Но мы-то ладно, по-спартански. Но женщину, да еще с девчонкой шестилетней, как тут разместить? Да я свой матрас отдам, а сам в кочегарке. А, отдохнешь на все сто, и на первом же дежурстве тебя сонного вражеский диверсант зарежет. Все равно, нельзя их оставлять. Так давайте достанем тот вагон, о котором Катя говорит. Ну не можем же мы ребенка тут бросить. Да и вообще, сколько можно в проходах валетом спать? Ай, ты явилась. Как? Как мы его достанем? Аврору я туда не погоню, тут и думать нечего. И не надо Аврору, у меня в терминале дрезина припрятана. Ей вагон тащить, что два пальца в асфальт. Сейчас мы с Артемом за ней смотаемся и пригоним. Кость, я не пущу. Мы в четыре руки до утра с ремонтом проводимся. А теперь я вообще ничего не гарантирую. Ладно, черт, с вами со всеми. Хватит из меня чудовище лепить. Если вагон добудете, возьмем гражданских на борт. Артем, займешься? Ну, Артём, заметим караван, бросай всё. Прорваться через мост — основное, сам знаешь. И этот шанс я не упущу. Спасибо, папа. Так и быть, обещаю подумать о внуках.
Держи, Артём, это от дрезины предохранитель, без него не поедет. Машинка надежная, зуб даю. Мы с ней почти полмира, из конца в конец. Товару перевезли, страшное дело. Из таких передряг меня вытащила. Артёмыч, раз уж ты один, получается, в терминал идешь, слушай, путь не близкий, что хочу сказать-то? Если по темноте отправишься, меньше шанс на бандюков напороться. Они тогда по нычкам своим греются. Но ночью тоже не того, не прогулка будет. И зверья много вылазит, и молнии там шаровые местами. Их святоши за демонов электрических держат. Так что ты покумекай сам, когда лучше выдвигаться. Артём, я в тот район князя в дозор отправил за мостом наблюдать. Связь там не важная, одни помехи. В общем, если встретишь его, получишь последние данные по окрестностям терминала. С Аней и Степаном сговорились, небось. Да я за этих двоих не меньше вашего переживаю. Просто не факт, что здешние святоши хуже того, что нас ждет впереди. А, ну ладно уж. No ладно ж, jak to na mapie wy... Serio? Całą mapę my musimy... Jakby tam podpłynąć łódką. Nie wiem, jak te sumy często wyskakują, na ile są nami zainteresowane, ale jak rozumiem... Молодцы, что батю уломали. Odmaszerować. Bracia, как тебе моя мастерская? Наконец я все обустроил, как планировал. Нормальный верстак. И ящики под все инструменты и все остальное. Можешь тут оружие чистить и патроны набивать. Ну, в общем, как на любом верстаке, это понятно. А вот такой оружейки, как у меня, нигде нет. Как ты ствол какой найдешь, я образец раз и на полочку. А потом, если понадобится, выдам в лучшем виде. Чистенький, смазанный. Как новенький, в общем. Обвес потом сам установишь. Я из вас всех настоящих мастеров сделаю, так что учитесь оружейному делу настоящим образом. Нех и так будет, ведь... Тут такое дело. О. Я для тихаря кое-что сделал. Попробуй установить. Верстак свободен. Ну, не буду задерживать. Не зачем, не зачем. Zobaczmy, co nam za modyfikację dorzucił. Też... Wow. Rewolwer, kałach, sobaka. Tylko to ja rozumiem, że to są ogólnie broń z tych, co byśmy chcieli podnieść. A tutaj mamy ewentualnie nowe zabawki. Jeszcze patrzę, co to to. No dobra, i coś dorzucił. Nowa pompka. Szczelny system pneumatyczny. Działa tak samo jak standardowa konstrukcja, jednak nie traci powietrza. Niech będzie. Cylindryczny magazynek mieszczący 18 kolek z łożyskiem lub 6 kapsuł. Ale stabilność schodzi, chociaż i tak jest dość wysoka. No i tutaj ta broń, którą wybieramy na ten slot. No dobra, przygotuję szybko jeszcze jakieś tu rzeczy na dalszą wyprawę. Przemyślę, co warto zabrać, filtry, czy warto zrobić. Może jeden zobaczmy w ogóle. A to tylko minutę nam daje. No i zaraz widzimy się w dalszej wyprawie. Jedyne co okazuje się, że jeżeli chcemy wyczyścić naszą broń, no to musimy poświęcić na to chemikalia, dlatego no jeszcze bardziej chyba będziemy musieli skupić się na ich zbieraniu. No to dokąd... A co? A, skażony teren tam jest pokazany. No jak rozumiem, górą nie ma co iść, trzeba było dołem. Ani, спасибо вам, Артём, что помогли нам. Wdzięczna, wdzięczna, no i właśnie, dzień, noc, a jak nam tu gra wybrała, tak... Pójdziemy. Najgorzej, że te łódki się nie respią. Zakładałem, że to jednak będzie działało w ten sposób, że zawsze jak stąd ruszamy. Już my noc gdzieś spędziliśmy. Artём, tu ciebie Nastia poprosić chce. Gowari, Nastia. Dziadzie Artём, a wy Miszku mojego znajdziecie? Молодец, dawaj теперь ja. W общем, demony gdzieś na cysternach gnieździacie. Глянь, вдруг эта погонь туда Мишку занесла. Понимаю, звучит странно, но это ей отец подарил. Она теперь ехать без него никуда не хочет. В общем, буду у тебя в долгу, если ты этого Мишку вызволишь. Шеи рисковать, понятно, не надо. И еще, я там гитару слышал. Звучит хорошо, а вот гитарист — это кошмар. Я, конечно, понимаю, опасно, все такое... Но если получится,
чистоте. Боец на задании. Нехер его нагружать всякой ерундой. Все, все, товарищ полковник, уже ничего. Распустил я вас. Ладно, конец связи. No ładnie, Stiepan, ale to gdzie to tam... A, gitara jest u góry. Kurczę, bo się zastanawiam, czy nie dałoby rady górą jakoś przejść, ale w takim razie, czy nie powinniśmy się zawrócić do tej misji, żeby czasem wykonując to, gdzie teraz idziemy, nie odblokowało tego. Zobaczymy. Prześpimy się może do rana. Jakoś nie lubię chodzić nocami. Zdrastwuj, Tia. Stwierdziłem, że jednak pójdziemy najpierw po gitarę, ponieważ ta misja ma większy priorytet. No a druga sprawa, że nie wiadomo, czy jak załatwimy łódkę. Może kniazie встретisz, u niego tam NP na mostu w wagonie. Tak, że ty go rozprosisz, co da jak, żeby nie łamić się z szaszkiem na głowę. No, ty понял. No i jeszcze. Вон вышка справа, видишь? Видел там людей. Я думаю, бандиты местные. За нами наблюдают. Оттуда еще гитару было слышно. Блатняк орали. Степан еще сходить отобрать хотел. Чтоб, значит, над инструментом не издевались. Может, освободишь гитару от оккупации? Порадуешь товарища. Все познаешь, какой репертуар. Русский рок, классика. Удачи, брат. Ruski rok. No właśnie, więc zabierzemy się za tę misję, bo później okazałoby się, że nasze główne zadanie odebrało nam taką możliwość. No i smutek byłoby... Wpisywać... Smutek byłoby... Ruszać dalej bez gitary. Druga sprawa, tak przyznam, że trochę za szybko się respią te wszelkiego rodzaju stwory, bo wystarczy wyczyścić teren, pójść spać i już wszystkie są na nowo tutaj. No, ja rozumiem, że się mnożą, genetyka i tak dalej, no, ale ile tego może być w okolicy? To tak bez końca? Trochę to tak smutne, bo właśnie chciałoby się mieć możliwość, nawet kosztem tego, żeby były trudniejszym przeciwnikiem, ale żeby była możliwość oczyszczenia terenu, na przykład danego obszaru, i w każdym momencie moglibyśmy sobie wrócić, znowu przeszukać jakieś materiały do wykonania czegoś, a tak, no to jeżeli czegoś nie podniesiemy od razu, no to idąc po raz kolejny, mogłoby się okazać, że no, drożej nas kosztuje ta ponowna wyprawa, niż jakbyśmy sobie odpuścili przeszukiwanie. Tam widzę kogoś na górze. A bandyci nie mieli nocami tutaj sobie spać i tak dalej, to... Kogoś mają, jakiegoś wieśniaka. Nie wiem, jak traktować atakowanie bandytów, tak? Czy... jako coś złego, czy niekoniecznie? Tak, no bo... Możemy ich próbować powalić, tak? Co też... No właśnie, zabili jakiegoś wieśniaka. Być może... Jakbyśmy ich zabili, to by do tego nie doszło. Wiecie co, dał mi trochę do myślenia ten bandyta, bo nie chciałbym, żeby go zabijali. Nie myślałem, że to pójdzie w tę stronę. A jednocześnie, no... Tych tutaj też nie mieliśmy... mordować, co najwyżej ogłuszyć. Na szczęście oni jakoś tu rozumem nie grzeszą. O, a może jednak? No nie. Pytanie, ilu ich tu jeszcze jest? Że też nie mamy jakiegoś pistoletu, który... Potrafiłby ich, nie wiem... O, widzę kogoś. Szybko z rozpędu! Broń, która pozwoliłaby jakoś, nie wiem, ich usypieć czy coś, to by było pewne rozwiązanie. Ale my mamy nasze pięści. Nie zgorsze w tym celu. Na rybiego cara? To nie wiem, czy dobrze, że się tu zjawiliśmy, ale co najlepsze, sama misja
Bez jednego strzała wykonana. Kolego, o właśnie, muszę pamiętać, żeby zbierać od nich te rzeczy. Dawaj te wszystkie przeróbki. Ale gdzie jest gitara? Ktoś tu niby grał. Obudzą się na rano jak na kacu, tylko gorzej, jak będą chcieli się zemścić na nas za to wszystko, co tu się wydarzyło i na przykład przyjdą z atakiem na naszą Aurorkę biedną. No, kolega. To też pokazuje, że nie możemy zwlekać z misjami, a raczej z rozpędu podchodzić do tych wszystkich akcji. Tak, jeżeli widzimy, że kogoś przytrzymują, no to postarajmy się go uratować. Czekaj, w którym momencie już nie będziemy znajdować żadnych nowych rzeczy. A, weź tutaj też złom. Pomożemy, pomożemy, chociaż... Kurczę, rybi, car. Pogłaszcz go. Спасибо тебе, добрый человек. Я с моста шел. Отец Силантий эпидемию наложил. В дом царь рыбы пойти. А меня вот эти схватили. Я вижу, ты из этих еретиков. Но все равно скажу. Тут на острове схрон. Прибор там. Нам нельзя, грех. А тебе пригодится. А я тут оклемаюсь чуток, да назад. Век за тебя, царю нашему, молиться буду. Может, и отмолю грехи твои. No może. Może coś jeszcze z tego będzie. Gdzieś za to musimy znaleźć w tej okolicy gitarkę. No, nie pójdziemy bez niej. Przynajmniej dopóki cała ekipa śpi. A gdzie jest... A misiek jest tam, po boku. Wszystko skomplikowane się robi. Dopiero teraz zauważyłem, ale wspominał kolega o jakiejś wysepce. Z nagrodą. Cóż, zobaczymy. Gitara. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Czyżby to za nimi była gitara? Jest broń. Weźmy sobie części. No coraz wyżej. Coraz więcej. Moglibyśmy się tu przespać do rana. O! A nie, to chyba światło tylko. No widzę, że jak mamy bandytów na karku, to chyba nie możemy z tego miejsca zrobić naszego obozu. No ale właśnie, ciekawe, czy jakby nie żyli, no to czy docelowo nie moglibyśmy sobie tutaj urządzić fajnego legowiska. Семён, мост все. Сектанты теперь на коне. Я четверть груза давал и слушать не хотят. Бросай, мол, дизель тогда. А на ручной дрезине я манал платформу 200 километров толкать. Понятно, нагорели мы уже. Серегу отправляю к тебе. Он письмо и отвезет. Дизель, сразу загоните братьям. Они нормальную цену давали. И берите тот паром. Или баржу самоходную. Или буксир. Ты понял, Семен? Не торгуясь. Как остальные за мост узнают, любое корыто будет на вес золота. Но если быстро обернемся, отыграемся. Еще и с прибытком. Давай, Семен, время, деньги. Fajny ten sumik. Tak w ogóle chyba nad nami to trochę wygląda jak Tyrolka, ale nie wiem. I brum. Gdzieś to mamy. Bo to byłby całkiem niezły skrót. Ale boję się jednocześnie, że to droga w jedną stronę. Na środek wyspy, tak? Chociaż jakby przejście dalej było. Zawsze to lepsze niż pływanie z sumem. To co? Na dół. Nie zabawa, chociaż teraz mnie naszło. Skąd pewność, że na przykład po tej stronie nie ma bandytów, którzy... Na przykład drugie stanowisko. Tych, jak rozumiem, możemy starać się unicestwiać bez większych problemów czy wpływu na naszą historię. To jest głowa? Chyba tak. O! Jak powolnie obalony.
Najgorzej, że mieliśmy tu za dnia iść, a robi się jakoś tak... Jakby trochę nie, dziesiąta, wczesna godzina. Jakbym kogoś słyszał oprócz tych stworów. O! No i to jest właśnie zasięg tej broni, no. Jakby wiedzieć od razu kiedy. O! Jeszcze kolega wyszedł. Nie w oko! Moment, on będzie rzucał, on cegieł szuka, tak? Albo ucieka. No właśnie, bo wydaje mi. O, o! W gorszym miejscu zjawić się nie mogliśmy. Wydaje mi się, że przeciwnicy też jako tako mogą się nas wystraszyć i odpuścić walkę. Przynajmniej tak sobie to tłumaczę, no to liczę. Ej, dziewczyno. Ta-ta-ra-ta. Ta-ta-ta. Nie no, przyjemnie tu się biega, ale misiek niestety jest zdecydowanie dalej niż to, co by nas interesowało. Chociaż być może tu jest ta wyspa, mamy jeden punkt zaznaczony, którego warto byłoby się udać. No, chyba to, co najważniejsze w tej misji już zrobiliśmy, teraz trochę projekt eksploracja się uruchamia. Bo na każdym kroku czuć, że potrzeba nam wielu rzeczy. Niestety, no, te części... Jak się dorobimy, to może będzie można bardziej szaleć czy pruć do przodu, ale teraz to... Kurczę, no tu są... materace. Zastanawiam mnie, czy to miejsce nie jest też w jakiś sposób istotne, bo tak... Poszliśmy do przodu, tu jest dużo rzeczy, nie mamy oznaczonego go na mapie. Ale być może po prostu tutaj lornetki nie skierowaliśmy. Jakoś tam się udać, tylko tu już jest chyba woda. To wygląda jak punkt, w którym powinniśmy przycumować łódź. Za szybko przejrzę jeszcze tę okolicę i wracamy na dalszą drogę. Wydaje się, że bez łodzi ani rusz. No, możemy spróbować, czy tu jest cienki lód. O, a może jednak nie jest tak źle, chociaż wolałbym właśnie iść po tym. To, no proszę bardzo, tyle zastanowienia. Biegałem po okolicy z nadzieją, że znajdziemy tam łódkę, a się okazuje, że wcale nie Artyom, była potrzebna. Artyom, na prowadzie. Daję koordynaty kniazie. On w dozorze, most karaulit. Wstrzecisz się z nim, получisz ostatnie dane po okresnościom terminala. Koniec связi. Może i bez odbioru, ale znaleźliśmy coś. No nie mów. Może lepiej było zobaczyć, co to w okolicy, ale zakładam, że... Bez paliwa ani róż. Wyspa skarbów. Czy to jest ta, o której mówił ten... wieśniak? I czy jesteśmy tutaj sami, bo... Jeden trup nie oznacza, że... nie ma problemów. Czy rozumiem? To pozwoliłoby nam otworzyć... tamto... O, o, to są ludzie. Wieśniak. Pytanie, czy to ten sam wieśniak. Jakby nie mogli mieć imion. Ale teoretycznie wieśniak nie kojarzy się z czymś takim, że o, no to atakujemy. A, rozjeżdżać ludzi pociągiem. Dobra, to chyba nas jednak nie lubię. Кипятко прокинула, а я ее по матушке обругал. Святой отец наш так и сказал, мол, бить бей, для брака полезно. А ты смотри, кто пожаловал. Что мы тут имеем? Хотите себя бить? Еретик!
Ишь ты, лампы бесовской не светит, ствол спрятал. Гляди, хоть и еретик, а все ж с человеческим обхождением. Понимание какое-то есть. Может, и не совсем пропащая душа. Да где там? Она у них, у еретиков, есть вообще душа-то? А ты глянь, какая бронь у него. Сразу видно, нечестивая. Воинам-подвижникам бы этакую. Но только чтобы ее отец Силантий осветил сначала, понятно. Так мы бы бандитам этим пришлым ни за что бы не уступили. Ни депо, ни вышку, ничего. Все наше было бы, в капусту бы их покрошили. Соблазн это! Соблазн техникой, могуществом ее! Все от сатаны! Это ты верно говоришь. А все ж таки... No dobrze, czyli jak widać, dość istotne jest to, żeby nie wyciągać broni, bo proszę bardzo, dzięki temu oni są do nas też pokojowo nastawieni. Macie tu paliwko? Przygnałem tak mocno samej wiary. Otóż to. Rozkoszne. No ładnie, gość nam zagłuszył tutaj wywody, ale wygląda na to, że... Aha, jest tu ciemno. Chyba do tego miejsca będziemy mogli wrócić dopiero jak znajdziemy paliwo, tak? Bo mamy łódkę, jest fajna baza wypadowa. Mamy w ogóle sam punkt takiego odpoczynku. Jeszcze bym wszedł tutaj na moment. Ale wydaje mi się, że coś więcej... Będziemy mogli zdziałać dopiero... O, to jest też wszystko zamknięte. Dopiero jak... O, jak zalejemy sprzęt paliwem. A tymczasem dzięki za to, że jesteście. Dzięki za to, że gramy razem. Krał z wami, Korle. Trzymajcie się. Hej, hej.